die Elwetritsch. Unser goldisch Pälzer Elwetritsch isch e liebes Tier mit enre Pritsch. Die hot jo Bää, zwee, drei un mehr, un isch vun alle Seite schää. De Schnawwel hot se vorne, im Kopp zwee Aache, isch awwer so schichtern, mer muss des schun sage. Die Eier, wo se lecht, sin eckig rund un nit wie e Oschterei, farwig un bunt. Des Tritschefleesch schmeckt arig fei, genauso ach des Tritscheei. Drum geht mer jo uf Tritschejacht, weil's Jache do viel Freed als macht. De Sturmlatern ihr Lichterschei, der bringt do richtig Stimmung nei. Un wer de Sack do richtig hebt, die Elwetritsch ins Sackloch schwebt. Lewendig kummt se als nimmi raus, steht ball uf em Tisch als Elwetritscheschmaus. Un is er nit schlachtreif, do hot's keen Sinn, so e Tierle zu schlachte, wär e Greeßewahnsinn. Nemmen se liewer uf de Arm un streichen die Pritsch un lossen se widder flieche, ja, so will's die Tritsch. Hab dich zum Fresse gern, will dich uf Hände trage, des tut mer jo ach zu seim Schätzel sage. Drum sag ich's ehrlich, offe un frei, lossen so e Elwetritsch am Lewe sei.